zis pou ki enn dimoun li al konpran, kan bann vre ziz rekonpans, li bien vas, li bien gran. Ou pa kone ki pou gagne. Parey koumsa mem, kan dir nou koumsa, fer sa aksion la, li enn sunna sa. Kan sa ve dir enn sunna, ki rekonpans gagne? Kan enn sunna, ve dir se enn pratik Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konbien rekonpans ou gagne, ou pa resi imazine. Ou pa kone, pa donn sif sa. Zis si mo ti resi konpran, ve dir imit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kantite so rekonpans li, li gran. Pou kourbani, ser frer, ou pou trouv ena bann aksion spesifik vini, kom bann rekomandasion, kom bann interdiksion, pou amenn bann plis dan rekonpans enn dimoun kan li fer kourbani. Amenn bann bonis, kouma dir. Si nou get laksion de kourbani, ve dir mo pran enn por, mo koup so likou, mo fer bismillah, mo koup so likou, mo pran laviann la, mo partaze, mo gard enn bout pou mwa, mo donn fami, mo donn pov, et cetera. Bann rekonpans la partaze la. Ve dir an zeneral li koumsa. Apar sa, ena bann aksion aster ki fer nou gagn ankor rekonpans. Enn ladan, se sa ki devan nou. Ki devan nou? Larantre de mwa Zulhijja. Dhu ve dir poseser. Al-Hijja ve dir se bann zour de Hajj. Sa bann zour la, se lemwa konpletman. Ladan ena sa 10 premie zour la, ki le witiem zour, apartir de la, sinkiem pilie de Lislam, le Hajj li koumanse. Hajj li koumans le witiem, li fini swa le 12 oubien le 13 Zilhijja. Sa mwa la ve dir ena Hajj ladan. Ok. Me ou kone, pa tou le lane ki mo kapav al fer Hajj. Wi. Enn fwa mo'nn ale, sa se mo pilie de Lislam. Mo pa resi ale ankor. Kone parfwa ou tann dimoun dir, "Zot ramas mo kas, mo'nn fer Hajj, tro lontan mo'nn fer Hajj." Be, Hajj pena expire sa. Hajj pena expire sa. Enn fwa ki ou'nn fer ou Hajj, devan Allah, ou sink pilie Lislam li konplete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadis dir nou, pena enn dimoun ki al fer Umrah oubien Hajj, ki li fer talbiya, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Pena enn dimoun ki lir sa, ki enn kreatir, enn ros, enn later, enn pie tann li, sa kreatir la koumans fer talbiya ziska zour Qiyama. Subhanallah. Ve dir si ou'nn deza ale, ou bizin fer talbiya. Sa kreatir ki'nn tann ou la la, li ankor fer talbiya la. Me kouma ou Hajj kapav expire? Ou Hajj pa expire alor. Donk, aster imazinn ou, ou'nn fini ale, ena enn kiksoz ki nou apel enn shawqa, enn raghba, enn want, enn lanvi res andan ou. Enn zour mo anvi ale ankor, mo anvi ale. Ok. Me pa tou le lane to kapav ale. Ki arive alor? Ki arive, enn lalwa li vinn preske similer avek enn dimoun kan li al fer Hajj. Ki lalwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn selwi ki fer lintansion pou fer kourbani. Lemwa Zulhijja rantre, ki li abstenir de tous ninport ki parti ki ena seve avek li. Ve dir so latet, so anba lebra, so parti prive, mem so lestoma, ki li kit sa aster. E ki li kit bann lapo ki ena avek li. Ve dir li pa koup nanye, zong, et cetera, li kit tou. Alhamdulillah, enn hadis ki nou kone. Me selman ki fer sa sunna la inn vini? Kan nou pe dir sunna, isi pa ve dir ou kapav fer li, non. Ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn sa prinsip la? Nou get enn dimoun ki ena fer Hajj. Le 8, li rant dan leta ihram, wi, non? Dan leta ihram, ki bann kiksoz li pa gagn drwa fer? Li pa gagn drwa tay zong, li pa gagn drwa tir seve, li pa gagn drwa, nou pran sa de la. Le 9, li gagn drwa begne la. Li gagn drwa begne. Me selman pa gagn drwa tir tousala. Kan li gagn drwa fer sa? Le 10. Kan li fini bat jamarat, li fini fer tawaf, la aster li sot dan leta ihram, li gagn drwa tay so zong, li gagn. Li pa resi fer tawaf, li resi fer so kourbani. Li pa resi fer so kourbani, li resi raz so latet. Li resi fer de aksion, li sot dan leta ihram. O twa ki pa'nn fini fer Hajj, Letan to dan to pei, twa, to ena anvi, mo dire, viv enn tigit sa latmosfer la, res lwin ar sa bann aksion la to isi. Aret tay to zong, aret tir seve, aret raze. Ki li swa ninport ki plas dan to lekor, kit li koumsa mem. Kan mo gagn drwa, laba li, li ena tawaf. Tawaf to pa kapav fer okenn plas exsepte Makka. Laba li ena raz latet, me mo pena okenn rezon pou raz mo latet. Laba li, kan li al bat jamara, pena jamara Moris. Laba li ena enn sakrifis ki li fer. Ena enn sakrifis ki to fer isi, wi, non? Lefe ki ena sa de aksion la similer, to gagn fe ver pou to fer sa bann aksion la, kan to fer sa, pou to gagn raz to latet, to kapav tay to zong, to gagn fe ver pou fer sa, kan to amenn sa aksion ki similer bann ki dan Hajj avek twa. Se laksion de sakrifis, pas kouto lor likou enn zanimo, kouma to fer sa, apartir de la to gagn drwa koumans fer sa bann aksion la. Get kot sa regle, frer. Get bann savan kot sa amenn sa. Parfwa nou poz kestion, me wi, alhamdulillah, tou letan nou aprann, me kifer fer sa? Kifer fer sa? Parski fer nou, mem to lwin, to resi gagn ti gou, mo dire, dan leta ihram, dan Hajj, kouma ena bann restriksion lor bann la laba, to isi to ena restriksion lor twa. Dernie kiksoz ki nou aprann konsernan sa regleman la, ser frer, li fer enn dimoun so Hajj pli anbelir, li gagn plis anbelisman, vedir li gagn plis rekonpans. Si inn arive, nou dir bien, si inn arive, enn dimoun inn bliye, pa'nn tay zong, li pa'nn tay zong. Letan pe ariv Zulhijja, le 9, kone ena dimoun zot zong pous vit sa. Ena dimoun zot seve pous vit. Oubien so zong inn leve, eski li kapav tay sa? Li kapav tay li. Me selman li perdi rekonpans, wi, non? Li perdi rekonpans. Nou pa dir li gagn pese, me li perdi rekonpans la, wi, non? Donk, pou enn personn ki fer lintansion pou li fer kourbani, donk, ki li swiv internasional, nasional, sa nou pa kont ladan, vedir kikenn ki fer nasional, internasional, kapav demin li pe rantre, enn frer ki fer nasional, kapav apartir dimans oubien lindi, le de, mo fini pran mo prekosion avan lalinn sorti, pa avan ariv lematin. Mo fini tay tou mo seve, mo fini tay tou zong, mo fini pran tou prekosion. Ziska ki pwin bann savan finn amenn li? Ou kone enn madam, li pena labarb. Me selman ena dan zot natir, sa pouse avek zot. De natir, bann savan dir, mem si enn madam inn pran par, sa pouse li pa tay li. Ki kalite pe montre nou, mo dire, ena enn sertenn interdiksion lor twa, parey kouma sa dimoun ki dan leta ihram. Donk sa se lalwa ki nou aprann azordi, ser frer. Si kit frer parmi nou, inshallah, li fer lintansion pou li fer so kourbani, li pran so prekosion, li fini pran tou bann kiksoz konsernan so bann seve, kouma nou dir, seve lor so latet, anba lebra, dan parti prive, mem lor lestoma, li fini koriz tou, oubien so bann zong, swa lame, lipie, afin ki li fer sakrifis de sa 10 zour la, li res, kouma nou dir, dan ti leta ihram, ziska ki li fer sakrifis so zanimo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.